Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Kutukwanizana kwa a Peter Mutharika ndi a Joyce Banda. Kusayankhulana bwino kwa pakati pa atsogoleri akale a dziko lino a Peter Mutharika komanso Mayi Joyce Banda kukupitirirabe ngakhale awiriwa anachoka m'boma kalekale mdziko muno. Izi zikudza pamene a Peter Mutharika, omwe anagonjetsa a Joyce Banda pa masankho a mchaka cha 2014, aziyambisanso ku msonkhano omwe anali nawo Loweruka pa 17 December mu chaka cha 2022 m'boma la Mangochi. Pakuyankhula kwawo kumeneko, a Mutharika anawatchula mowatonza a Joyce Banda kunena kuti dzina lawo lenileni ndi Abiti Cashgate, kutanthauza kuti ndi amene anali patsogolo pa kubedwa kwa ndalama za nkhaninkhani za m'boma ku Capital Hill mchaka cha 2013, zomwe zinapangitsa kuwonongeka kwa chuma mdziko muno pa nthawiyo. A Mutharika anati, "Monga mukudziwa bwino, mu 2014 tinabwera m'boma titamuchotsa Abiti Cashgate uja. Chuma chinali chovunda kwambiri, koma ifeyo tinachikonza." Pakadali pano, zomwe ayankhula a Mutharika ku Mangochi sabata yathayi zakwiyitsa chipani cha People's Party, PP, chomwe mtsogoleri wake ndi a Joyce Banda, ndipo kudzera mwa mneneri wake a Ackson Kalaile Banda chati zomwe ayankhula a Peter Mutharikawa ndi zopanda nzeru komanso iwowa ndi mtsogoleri wosakhulupirika. A Kalaile Banda anati a Mutharika asayiwale kuti akukhuzidwa ndi katangale ndi munthu wina wochita malonda koma ankakambirana mwamseri ndi kulowetsa simenti wa ndalama zambirimbiri mdziko muno. Nkhaniyi pakadali pano ili ku bwalo la milandu ndipo ikukhuza ndalama zambiri zokwana 5 billion kwacha. A Kalaile Banda anati ndiye kuti a Peter Mutharika akuyenera kutchulidwa kuti Mr Cement. Iwo anatinso a Mutharika akuyenera kuvomereza kunena kuti Amalawi anawachotsa m'boma kamba ka katangale, kotero asakhale kuti akufuna kubwereranso m'ndale kotero asakhale kuti akufuna kubwereranso m'ndale ponyoza ena ndipo akufuna adziyipitsa mayina anzawo pochita zomwe zinawachotsa m'boma mchaka cha 2020. A Kalaile Banda anati chipani chawo cha PP chikudziwa zomwe a Peter Mutharika akhala akuwatonza nthawi zonsezi ndi kuti zonsezi zakhala zikupita kwa mtsogoleri wawo Mayi Joyce Banda. Pa nkhani ya za Cashgate, a Kalaile Banda anati nkhaniyi ili kubwalo la milandu ndipo a Joyce Banda sakukhuzidwa ndi chilichonse cha Cashgate. Pakadali pano patha zaka zokwana 4 ndipo omwe akhala akuganiziridwa kuti anasakaza chuma cha bomachi akhala akumangidwa ndipo ena nkumasiyidwa kuti sakukhuzidwa kanthu. Boma la Mayi Joyce Banda linalamula kampani yochita kauniuni wa zachuma la Baker Tilly la mdziko la United Kingdom kuti lifufuze momwe ndalama zinabedwera m'boma, ndipo palibe umboni womwe unaloza chala kuti a Joyce Banda akukhuzidwa ndi Cashgate. Pa ichi, a Kalaile anakumbutsa a Mutharika kunena kuti nthawi yomwe iwowa amalamulira dziko lino, nthambi yothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau, ACB, inapeza amayi Joyce Banda wopanda mlandu uliwonse pa nkhani ya Cashgate, ngakhale kuti boma lawo limamema anthu kuti apange zipolowe ponamizira a Joyce Banda kuti akukhuzidwa ndi katangale. A Shadric Namalomba, womwe ndi wofalitsa nkhani wa a Peter Mutharika, anati sakufuna kuyankhapo pa nkhani zopanda pake ngati zimenezi. Iwowa anawayikira kumbuyo abwana awo a Mutharika ponena kuti sanatchule dzina la aliyense ku msonkhano wawo, ngakhale la a Joyce Banda, kotero kuyankhula kwa a Kalaile Banda akungofuna potchukira basi. Iwo anatinso a Joyce Banda akungofuna kumveka potchula dzina la a Mutharika, womwe analamula dziko lino mopanda vuto lililonse ndipo anapanga zitukuko zambiri zothandiza Amalawi.